Bonswar, mersi pour zwenn nou pour swiv sa bilten nouvel pour ozordi. Nou konmans avek bann gran tit sa bilten. Lakonpannyen siman Lafarge Cement in dir ki i pe servi opsyon sa ki ariv premye, i ganny servi premye pour li zer lavant siman la ki annan en mank lo marse lokal. Dife in parsyelman andomaz en bato lwazir ki ti'n koste ek lasose La Digue, ti napa okenn pasaze abor letan sa lensidan ti arive. 11 milisya Repiblik Demokratik Kongo in ganny kondannen lavi prizon pour vyol bann zanfan. E Parlman Britanik in aprouv en lamannman dan lalwa ki donn zot drwa pour pran en desizyon final lo Brexit, en desizyon ki'n vekse Premye Minis Theresa May. Bann detay aprezan, Direkter Zeneral lakonpannyen Lafarge Cement in dir ki zot pe vann siman avek bann operater pick-up lo en baz sa ki ariv premye i ganny servi premye. Farouk Jean-Baptiste ti pe donn leksplikasyon lo fason ki sa lakonpannyen pe zer lavant siman fas a en mank siman lo marse. Msye Jean-Baptiste in dir sa opsyon kot sa ki ariv premye i ganny servi premye, se pour asire ki tou sa ki al aste siman i ganny dapre zot bezwen. I annan anviron en mwan edmi depi ki'n konmans annan en mank siman pour manm piblik aste. Sitiasyon in deteryore kot sel lakonpannyen ki pe vann siman an se moman i lakonpannyen Lafarge Cement. Dan ver 10 er bomaten ozordi, plizyer drayver pick-up ti'n alinyen kot baz sa lakonpannyen Newport e dan bann semen dan zalantour pe esper zot tour pour antre pour al aste siman. Depi 4 er bomaten mon la. E la mon ti laba dan gran tour. Gard in fer sorti, wi. Me mon'n vin la. Bezwen aste pick-up aswar pour kapab dan laliny bomaten 6 er, ler i ouver pour antre. Dan ver 2 er apremidi, ti ankor annan pick-up dan laliny, menm si zot pa ti oule koz devan kamera, serten drayver pick-up ki ti la depi yer ti dir ki zot pa ti ankor kapab ganny siman. Direkter Zeneral Lafarge Cement, Farouk Jean-Baptiste, in dir ki lakonpannyen pe vann siman lo en baz sa ki vin premye i ganny servi premye, sa pour asire ki tou dimoun i kapab ganny siman dapre zot demann. Nou sistenm ki mannyer nou pe travay se ki dimoun pe follow en queue la, e sa ki antre anndan i ganny son siman, e parey mon'n dir, nou pe esey deservi tou dimoun pour ki tou dimoun li osi zot ganny en pe siman pour zot kapab travay. E ki mannyer zot laranzman ler travay i ete vreman dan lakonpannyen? Ebyen, parey pour nou, nou konmans delivre nou siman dan bann 7 er en kar, 7 er edmi bomaten la pour lemoman. E ler nou'n konmanse ek sa kriz, nou pe ale ziska 7 er diswar. Yer nou'n fini 7 er diswar la pour nou donn bann transpor. E parey nou konnen, nou sistenm isi i en sistenm ki manual, ki nou pakte sa bann siman manually, e se dimoun ki pe pakte, ok, nou bann travayer, e nou pa ni pe pran en break during lunch, nou pe esey nou mye pour nou kapab degaz en pe sitiasyon, e se sa ki nou pe esey fer pour lemoman. Nou pa pe donn priyorite personn, ok, akoz parey mon'n dir, tou dimoun i en kliyan e tou dimoun i pe ganny trete parey. I annan lezot lakonpannyen ki labitid i enport siman pour vann avek piblik. Kestyon aprezan se kan ki zot pou konmans revann siman avek piblik pour sitiasyon retourn normal. Sa komite ki'n ganny etabli dan Lasanble Nasyonal pour fer lanket dan sa lensidan raporte par MNA Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, kont en manm SPDF, pou konmans ekout bann temwen demen apartir 9 er bomaten. Menm si sa i en sesyon ki ouver pour piblik, Lasanble Nasyonal pa pe les personn, ki swa medya, enkli SBC, oubyen lezot dimoun ki vin filmen, rikord son oubyen menm pas son ou zimaz an direk anmezir ki sesyon pe deroule. SBC in ganny permisyon pour filmen selman avan ki sesyon i konmanse, ki i a servi pour fer son rapor. Msye Ferrari in dir ki Lyetnan Kolonel Philip Naiken ti menas li le 25 Novanm mwan pase dan distrik Mont Fleuri. Sa komite ki pe fer lanket dan sa konplent i annan set manm, kat sorti LDS e trwa Parti Lepep. Se dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ki pe diriz sa komite. Dife in parsyelman andomaz en bato lwazir ki ti'n koste avek lasose La Digue, personn pa'n ganny blese dan sa lensidan. Dapre en dimoun lo La Digue, Madanm Bernadette Agnès, ki nou'n koz avek par telefonn, sa bato ki apel Crestlin ti'n koste avek lasose depi pli boner apremidi e debark en group pasaze, bann touris ki ti'n al lo lans. Me pli tar, ver 4 er, Madanm Agnès, ki annan en kiosk zis lanmenm obor kot lasourse, i dir ki i ti remark lafimen ki ti pe sorti kot sa bato. Mon'n war en pti lafimen ki'n sorti dan sa bato mwan. Prezan mwan mon dir ke swa bann la pe fer en barbecue lo anndan, oubyen en something, ou pa konnen. Apre pli tar mon war en pli gro lafimen ki monte. Apre mon war sa bann dimoun ki dan sa bato pe sorti. Apepre en senk oubyen sis dimoun ki'n sorti dan bato. Ankor dan 3 minit pli tar, mon war en pli gro lafimen, mon war fireman i pase. Dife ti gro, parey laflanm, bann keksoz koumsa? Yes, ti gro, ti vreman gro, en gro lafimen nwar. Aprezan ti annan van nor, ti pe anvoy tou anndan kot, konmsi anndan dan lapas. Apre ti annan en loder avek. Ti annan lezot bato sa letan ek lasose? Yes, ti annan Cat Rose ki ti fek antre. Apre ti annan Serafina ki'n antre pour fer komisyon. O pli vit posib, bann la kot pon in fer Cat Rose sorti, e gard in fer Serafina fer tou sa bann dimoun ki ti la sorti, kit marsandiz lanmenm. Sa bato ki son leta la, in bril net konpletman, ki mannyer i ete? Anndan ki'n brile. Fireman in fer son travay byen, e gard osi in fer son travay ase byen. E portparol Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Msye Jones Madeleine, i dir ki de ki zot ti ganny alerte ki ti annan en dife lo en bato, zot ti anvoy toulede masin. In pran zot anviron 10 minit pour tenny sa dife. Msye Madeleine i dir ki dapre lenformasyon ki zot pe ranmase, sa nef manm lekipaz ti pe netwaye letan ki zot ti remark lafimen pe sorti dan bato. Zot ti regard dan masin, me ti napa nanryen. E se apre sa ki zot ti vwar ki lafimen ti pe sorti dan plafon ver deryer lo bato. Pa ankor konnen ki mannyer sa dife in kapab komanse. Lakonpannyen UCPS in dir ki zot pe ekspekte ki ver milye semenn prosenn, sa bato UCPS, Spirit of Tanjo, i a kapab rekomans son bann vwayaz pour anmenn materyo konstriksyon, gro ros e lezot lekipman lo bann zil. Sa i swiv en lensidan yer kot sa bato, ki normalman kapab koste ek lans pour debark marsandiz, ti mont lo koray dan lanmer an deor Por La Digue. Propriyeter sa bato, Msye Joseph Albert, i dir zot krwar ki sa bato pa'n sibir tro gran domaz, menm sa, zot ankor pe evalye pour etablir son vre kondisyon. Bato Spirit of Tanjo, apre ki ti'n mont lo koray pros avek Por La Digue yer. Propriyeter sa bato, Msye Joseph Albert, i dir ki sa lensidan ti arive ver 6h20 yer bomaten, ler ki Spirit of Tanjo ti pe apros Por La Digue an sortan Mahé. Abor ti anviron 200 tonn lapousyer ros e serten gro lekipman UCPS. Pandan sa peryod, Northwest Monsoon lo La Digue i tre kritik. 28 i kalm, me la i danzere. E li, byensir, nou bezwen pran prekosyon, rantre, ralanti, me ler ou gro, ou lour, ou sarze, e ler i pe rantre, in ralanti. Enn sa bann gro larou li, in pran li, in anmenn li par kote, in pous li lo koray, be konman son vites in ralanti, nou pa'n kapab, ek son pwa bato fer plis ki 1000 tonn, i pa'n debout fer lot keksoz, in ale, in al apiy lo fon koray, in reste la. E deswit nou'n sey mobilize, in vini an premye tan, me lanmer ti konmans desann, larou li gro, remorker pa'n kapab koste. Alor nou'n reanvoy li pour aswar. Msye Albert i dir ki Spirit of Tanjo, ansanm avek son wit manm lekipaz, ti reste la dan sa pozisyon ziska ver 1 er bomaten ozordi, ler ki sitiasyon mare ti apropriye pour enn bann pli gro remorker lotorite por kapab trenn li. I dir ki pandan 13 erdtan, lekipaz ansanm avek sa bato ki son loperasyon se pour transport materyo konstriksyon UCPS, gro ros e osi bann masin lour, in viktim gro laroul ki parfwa in ariv ziska 25 a 30 pye oter. Si pa ti en bato spesyal ki nou'n fer fer lo mezir, la ozordi ti pou napa Spirit of Tanjo, ti pou kas kase an morso. En bato devan i 2 pous, anba la i blende, pon i 5 pous, i vreman fer pour pran kondisyon lanmer difisil, e la in peyan ki ler sirkonstans in arive, konnen bato ordiner garanti ti'n kas an mil morso, me li in sorti pa avek bokou domaz, in anmas en pe lakord, en pe lasenn ki nou pe tire, ek enn de pti keksoz miner. Me mon panse ver midweek, i ava back in motion. Msye Albert i dir ki i fer premye fwa ki sa lensidan i arive avek Spirit of Tandio La Digue, menm sa i dir ki tou maren ki fer sa larout La Digue i okouran ki degre danzere sa larantre la kot por La Digue i ete pandan peryod van norwa. I dir ki se pour sa rezon ki avan son bann bato Cat Cocos ti konmans fer vwayaz La Digue, son lakonpannyen ti depanse dan son pos pour anvoy son bann masin fouy sa lapas pour fer li en pe pli larz. Me menm sa i dir ki ler letan i move parey la, sitiasyon i reste danzere. I dir ki plis travay i devret fer dan sa lapas pour anpese ki aksidan trazik i arive. Dan lepase, UCPS ou dir in pran lo li menm pour fer en pe travay pour amelyor sitiasyon por La Digue. Eski la ankor, petet annan kek partenarya ou pe mazinen ou kapab antre avek gouvernman pour fer ankor en pe travay? Madanm, nou konpanni in toultan open. I zis en kestyon ki bann departman, bann lotorite konsernen i apros nou. Nou menm dir si annan travay pour fer, bidze pa la, i ta pey nou dan 6 mwan, dan 1 an. Nou pare fer li without interest. Mwan, mon pa kapab ale al enpoz mwan, dir mon pe vin ed, i pa fer sa, fodre nou ganny sa lape, li dir nou. Msye Albert i dir ki an rezilta sa lensidan yer La Digue, en pe lapousyer ros in devid dan lanmer, me lefet ki sa i fen e i dispers vitman, i pa ekspekte ki sa pe fer okenn domaz lo lanvironnman anba lanmer. Spirit of Tandio i aktyelman dan por Baie Ste Anne Praslin, kot bann materyo lo la pe ganny debarke. Plonzer pe osi fer bann lenspeksyon neseser avan ki i retourn Mahé. Pour premye wikenn ki lapolis in entansifye son loperasyon alokazyon sezon festivite, 53 dimoun in ganny arete e aksyon legal pe ganny pran kont zot. Sa i pour diferan lofans tel ki posesyon drog, menas zofisye lapolis e menas dimoun avek kouto. Pour wikenn le 8, 9 e 10 Desanm, 672 transpor in ganny arete. 17 lobze ilegal tel ki kouto, labwason ki'n ouver dan transpor e drog in ganny sezi. Portparol lapolis Jean Toussaint i dir ki sa loperasyon ki pa zis spot check me osi patrol apye ensi ki dan transpor in mars byen. Selman de krim in raporte, sa i enn lo Praslin kot en touris in ganny atake e enn dan lavil kot en zonm in menas de dimoun avek kouto. Toulede sispe dan sa de ka in ganny arete e pe pas ankour. Prezans lapolis e menm solda i en pe partou lo Mahé, Praslin ek La Digue. Loperasyon lapolis i pe ganny fer baze lo crime threat analysis. Ki vedir annan en letid, annan serten analysis ki'n ganny fer, assessment, kote ki nou krwar nou pou bezwen konsantre en pe plis nou bann resours, e tant pour konsantre bann resours dan landrwa kot i pli prone to crime, me zeneralman partou pou ganny kouver. Sa loperasyon i osi fer provizyon ki annan plis gard trafik pour deblok konzesyon, la ki bokou dimoun pe desann dan lavil pour sezon festivite. Loperasyon pe kontinyen ziska boner Zanvye lannen prosenn. Lapolis i espere ki tou dimoun i pran kont lavi lezot e evite fer keksoz ki kont lalwa. En garson 19 an ki reste Copolia in ganny arete yer e in ganny anmenn ankour konman sispe pour lofans pran larzan lo fo pretans. Sa sispe ki'n ganny rimann pour repas ankour Vandredi prosen. Zisteman, lapolis pe averti manm piblik ki annan serten dimoun ki pe fer trik pour pran larzan lo fo preteks. I annan ki pe telefonn dimoun pour demann gro sonm larzan. Bann leskiz ki zot pe donnen se sa dimoun i annan drog dan son parsel e fodre peye pour tire, oubyen dimoun ki annan ka ankour, zot kapab peye pour retir sa ka. Lapolis pe dekouraz dimoun krwar sa bann demann e pour plito kontakte CID si zanmen zot ganny aprose avek sa bann kalite demann. I pe osi demande ki zot vey byen kote e avek ki zot donn zot lenformasyon personnel. Parfwa, i annan dimoun ki pas zot lenformasyon zot menm personnelman, san realize ki zot pe kominik serten lenformasyon ki ase konfidansyel, zot pe devwal serten lenformasyon ki ase personnel, i annan dimoun kekfwa ki tande. Me parfwa osi, petet i annan dimoun, nou pa pe dir i annan, me selman parfwa ou kapab imazinen petet i annan dimoun ki konnen ki pe pase, ki petet pe vann serten lenformasyon. Me selman, sa ki lapolis i anvi fer sorti, se ki napa son zofisye ki pe telefonn personn, swa ki pe organiz pour ganny kontak avek dimoun, pour fer vin donn zot, etan polisye, larzan pour tir okenn case kont zot. E si zanmen i annan okenn dimoun ki konnen, ki annan lenformasyon konkret, ki annan lapolis ki involve ladan, silvouple, pa ezite pour pran kontak avek biro CID ouswa biro Komisyoner. En zonm 53 an ki reste Cascade ki sispe dan lensidan kot dife ti detri en lakaz Brillant granmaten Lendi, in ganny anmennen Ankour bomaten kot in ganny rimann. Sa sispe ki ti ganny arete yer pou repas Ankour le 27 Desanm. Lanket dan sa ka i kontinyen. Senk dimoun in ganny transporte lopital pour tretman apre ki en bis SPTC ti savire Val d'Andorre. Sa ti ariv ver 5 er apremidi ozordi. Kat sa bann dimoun ti pasaze dan sa bis e lot ti en pyeton. SPTC in dir dan en kominike ki i pe fer lanket dan sa lensidan, osi byen ki lapolis. Renaissance i sa nouvo lopital ki pou donn swen bann pasyan ki annan problenm ronyon. Sa lopital pou donn servis pasyan lokal osi byen ki enternasyonal. I ekipe avek bann masin dyaliz dernyen model otomatik e lekipman o standar. Boner sa semenn, responsab sa fasilite ti lans sa proze dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton. Aktyelman, i annan 300 pasyan avek problenm ronyon ki pe ganny swiv par zofisye lasante dan bann diferan klinik. I osi annan 153 pasyan ki zot ka i pli grav e zot al fer dyaliz kot Lopital Sesel. Lopital Sesel i sel landrwa ki pe ofer sa servis e i gratwit. Me byento bann pasyan pou annan en lot swa kot zot pou kapab al fer dyaliz kot en lopital prive. Sa lopital la i apel Renaissance, pou lo premye letaz kot batiman Espace. Me pasyan pou bezwen peye pour sa servis. Sa lopital pe target sirtou bann touris ki vin isi e souvandfwa bokou zot i rod sa servis. Sa fasilite i en brans American Realty Capital Healthcare ki baze Dubai. Sa lopital i ekipe avek diferan lekipman, ners ek dokter, e pasyan pou osi kapab diskit zot ka avek bann spesyalis aletranze atraver en sistenm ki sa lopital pou met an plas. Sef Egzekitif Renaissance, Msye Partha Banerjee, i dir ki sa lopital i annan kapasite pour pran ziska 60 pasyan par zour. There is no human intervention. So nobody will be touching. So infection control will be much better. There will be cleanliness, which would be the highest order. And at the end of it, when we do with the best machines, equipment and support system, the clearance will be faster. It might happen the patient who are going for three times, four times dialysis will be taking two times dialysis. Lopital Sesel pe deza ofer sa servis. Me Msye Banerjee i dir ki zot pa pe antre an konpetisyon ek gouvernman, me selman met a dispozisyon zot kliyan en servis de kalite. My target is to bring foreign patient and do dialysis. Correct? So my patient will be coming with my source, my areas. Now it's almost ready, correct? We need one more step up and then we start the facility. When we start the facility, and if suppose one local patient comes in, either patient has to pay or government has to pay, but we will charge the same. Today, government spends 200, we will not charge more than 200 for local patient, if at all they are coming. But for me, foreign patients are more important. Chairman Renaissance, Msye Priya Shankar Dasgupta, i dir ki zot ti a swete travay an kolaborasyon avek gouvernman. We are very grateful. Nowhere in the world you can set up a dialysis unit in 4.5 months. So we have made a commitment to everybody in the government, not only to MOH, that we are here to stay. We want to make a difference, and the country is our partner. Msye Alain Savy i ne avek en kote ronyon. Dokter ti dekouver sa detrwa lannen pase, apre ki ti raport lopital swivan konplikasyon pour respire, apre ki ti'n al marse dan bwa. I fer 3 an edmi depi ki pe fer dyaliz kot Lopital Sesel. Mon'n vin la, mon'n ganny enpresyonnen kantite. Premyerman, se son setup i byen. Parey bann kliyan ki fer kateter, i en lasanm spesyal. E bann ki fer fistil, i dan en lot lasanm. Prezan tou kliyan i annan son televizyon pour li menm, i annan son headset, i kapab asize, napa tapaz. E ou feel ou dan konfor, zot bann quality lili, i bann state of the art. E mon feel kote lizyenn i pou pli, kote isi pou pli bon. Mon pa pou kapab kasyet, Se nou kote koumsa, nou aranz en pti morso. Eski ou pou sorti avek gouvernman ou pou vin isi? Wi, si lesans i gannyen, epi si gouvernman menm i kapab pey pour nou menm, pa sa lakonpannyen, mon krwar en bon pe kliyan pou vini. Sef Egzekitif Renesans in dir ki deza annan pasyan ki'n montre lentere pour zot servis e zot lekip pou konpri Seselwa ek etranze. Prezidan Danny Faure pe al vakans Emirat Arab Ini sa wikenn. I pou kit pei demen apremidi e i pou retourn dan lofis Lendi le 18 Desanm. E Vis Prezidan Vincent Meriton, li, in fini kit pei, in al lo en vizit ofisyel Lasin. Laba i pou fer kozri avek bann o zofisye Sinwa lo bann size ki lye avek devlopman ekonomik. Parmi bann dimoun ki pou zwenn, se bann zofisye Konsey Leta ki responsab ladministrasyon losean e osi bann lakonpannyen ki prodwi lekipman lenerzi soler e teknolozi lenformasyon ek kominikasyon. Vis Prezidan, dan son kapasite konman Prezidan Parti Lepep, pou osi fer kozri avek bann zofisye Parti Kominis Lasin. Vis Prezidan Meriton pou retourn dan pei Zedi prosen, le 21 Desanm. Pandan letan ki toulede, Prezidan e Vis Prezidan, pa pou dan pei o menm moman, se Minis Dezinyen Macsuzy Mondon ki pou deservi fonksyon Prezidan e Vis Prezidan, parey in prevwar dan Konstitisyon. Bann etidyan lekol lanmizik in servi zot konser lafen lannen pour montre zot gratitid anver Msye Jerry Souris, ki pe al pran son retret byento. Pandan sa konser, sa lekol ti pe osi remersye tou bann ki'n ed zot pandan lannen 2017. I fer plis ki 33 an depi ki Jerry Souris pe ansenny kot sa lekol. Pour remersye li pour tou sa ki'n fer, bann etidyan ti servi bann diferan stil lanmizik pour eksprim zot lekor. Diversifye bann prezantasyon ki bann zanfan i fer dan show, bann etidyan plito, e ki i annan, konmsi ofir, dousman, dousman, i annan en pti pe plis bann ansanm, bann pti ansanm, ziska gran ansanm. Savedir, sa se pour nou, nou devlop sa kote zwe ansanm. Akoz ti annan en moman kot zanfan i ganny atire par bann lenstriman ki zot pou zwe zot tousel dan lakour. E lanmizik i annan osi sa kote diversifye, alor ki pour kree lanmizik, i enportan ki mizisyen i osi zwe avek lezot mizisyen. Ti osi annan partisipasyon lezot artis. Jerry in azoute ki sa aktivite in ganny organize pour remersye tou bann ki'n ed sa lekol dan en fason ou en lot. Sa konser, dan sa konser, nou pe fer omaz bann dimoun ki'n, dan lepase, zot in ed lekol lanmizik. E i annan bokou ki'n ede, i annan ki'n fer en pe tre, tre gran zefor, ki'n, atraver zot led, in fer nou ganny serten lenstriman, etsetera. I annan sa bann dimoun i ankor vivan, i annan ki'n mor. Menm si i pe al pran son retret, Jerry in dir ki lanmizik pou touzour annan en plas dan son lavi. E nou'n ariv alafen sa bilten nouvel pour nou. Remersi zot pour zot latansyon.